an zu bremsen. Fang jetzt an zu bremsen. Vorsicht mit dem neuen Reifen und vergiss nicht, deine Bremsen anzuwärmen. Und fertig! Los, los, los! für ein Sieg. Grandios, das hast du wirklich klasse gemacht. Glückwunsch aus der Box.